Kompañia Telkomcel husu governu no Parlamentu Nasionál atu hakotu ona tensaun polítika atu garante investidór sira kontinua investe iha Timor-Leste. Sujestaun ne'e hato'o husi CEO Telkomcel, Yogi Baha, ba jornalista sira iha nia servisu fatin Aimutin, Dili. Tuir Yogi Baha, tensaun polítika entre governu no bloku opozisaun bele afeta ekonomia rai-laran no Timor-Leste bele monu ba krize ekonomia. Kami sadari bahwa kami menghormati situasi politik yang saat ini ada, ya. Tapi tentu harapan kami bahwa situasi ini segera cepat selesai, ada solusi-solusinya sehingga kami sebagai investor bisa melakukan investasi secara cepat Timor Leste. Maski nune'e, Yogi promete situasaun ne'e sei la. Kliente tomak nia komunikasaun hodi komemora Natál no tinan foun ho família iha mundu tomak. Ya, yang pertama kita ingin memastikan layanan kita, layanan servis kita, terutama telekomunikasi itu tidak terganggu ketika masyarakat, apa namanya, merayakan Natal dan merayakan Tahun Baru di Timor Leste gitu ya. Sehingga kami selalu membuat program yang namanya Siaga Naru. Apa itu Siaga Naru? Siaga Natal dan Tahun Baru. Dan program ini adalah menjamin layanan tersebut. Apa aja yang kita lakukan? Pertama, kita membuat posko 24 jam, sehingga kalau orang libur, malah karyawan kita tidak libur untuk melayani masyarakat Timor Leste. Yang kedua, kita ingin memastikan tidak ada gangguan selama perayaan baik Natal maupun Tahun Baru. Yang ketiga, kami upgrade kapasitas, ya, terutama di Kota Dili, sehingga apabila mau kirim video menggunakan Facebook, menggunakan WhatsApp, menggunakan Line atau berbentuk digital, itu juga nyaman dilakukan oleh masyarakat Timor Leste seperti itu. Tuir planu, grupu Siaga Naru ne'e sei hala'o durante semana rua, hahú husi loron 20 fulan Dezembru to'o loron 9 fulan Janeiru tinan 2018. Azina Lola, Ferry Soares, GMN.